Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Un wohin des Wegs? Das kann ich dir gleich sage, zwische Schule un Bushaltestelle. Dohin des Wegs. So, weil die im Wald, das scheint ja wohl wirklich die bei Starks Teich gewese zu sei, die ich vom Ast geholt hab. Un jetzt guck ich noch dere Katze, die hier zwische Bushaltestelle un Schule unterwegs sei soll. Hier bei der Schule aber net, do lungern nur, Viertklässler, komm, spiel mit uns Großen! Ja, do lungern nur die Sechstklässler wieder rum. Oh, hat der kleine Viertklässler. Nee, ich hab doch keinen Bock uff en Kampf. Das schluckt einfach wieder nur unnötig Zeit. Hämmer hier im Gemeindezentrum eventuell noch irgendwas, was mer mache könnt? Grad noch mal gucke. Do könnt mer anscheinend hoch, ja. Müsst mer nur noch de Ort finde, wo mer die Furzkur hier mache könne. Aber hier seh ich nix. Grad mal gucke, do geht's ja noch owwe dann mit der Kameraführung, oder? Jawohl. Do owwe is aber nix, was ich erreiche kann. Nee, do muss ich anscheinend über e Leder klettere. Also probiere mer's mal im Community Center. Bei de Männer. Do is... Oh, okay. Do komm ich so weiter. Sehr schön. Das krieg ich hier. Dumm, di dumm, di dumm. Zupp. Un wieder zurück. Wupp. Sehr schön. Dann könne mer do hoch. Un so komm ich ja zum Dach. Perfekt. Geht doch. Un was hämmer hier? Hotbot-Anzug un Hotbot-Helm. Wie sieht dann das aus? Gucke mer doch grad mal. Is er das? Nee. Ah nee, das is von Ubisoft hier. Oh, das sieht schon etwas räudig aus. Un der Helm dazu. Oh je, oh je. Oh Jesus, vergess es. Nee, do bleib ich bei dem. Das sieht wenigstens auch einigermaße seriös aus. Das andere is einfach nur schäbig. Okay. Dann gehn mer do nochmal durch. Un hier hat's nix für uns. Nee, do hämmer das Bild von dem Hansel noch dra gebappt. Do is nix weiteres mehr. Do hämmer schon alles gemacht. Hoppla. Oder? So. Könne mer das rausreiße? Nee. Fliege könne mer hier aa net. Hacke könne mer aa net. Un Sandblaster? Übereinstimmung, tatsächlich. Okay. So, dann mache mer das doch mal mit dem Sandblaster. Toolshed, der Richtige für jeden Job. Oh Gott, was kommt jetzt? Echt mal. Uah. Uah, jetzt hämmer's Klo gesprengt. Igitt, igitt, igitt. Was kommt jetzt hier raus? Heidi ho! Oh. Wann hast du diesen riesigen Scheißhaufen weggeräumt? Ich hab auch dran gearbeitet, hab's aber nicht geschafft. Du bist da, ich bin da. Schießen wir ein Foto. Oh ja, okay. Schmeiß das Teil an. Gut, dann hämmer hier Mister Hanky. Un Mister Hanky, neuer Follower. Sehr gut. Sehr schön. Ich glaub, die kleinen Häufchen rufen langsam wieder. Randys Enddarmschöpfung hämmer hier noch. Ach Gott. Gut, do könne mer uns jetzt aa noch druffsetze, uff die Dametoilette. Boah, das is aber echt mal widerwärtig ohne Ende hier. Dere total verschissene. Oh, Mann. Nochmal. Scheiße, nee, so komm ich net dra. Coole Moves, okay. Mehr Druck uffbaue. Boah, Alter. So. Okay, das hämmer aa noch hiekriegt. Na gut, das kenne mer aber besser, aber trotzdem so ranzig uff dem Ding. Logbuch des Kapitäns, Gefahren. Biogefahren, gut. Ja, das kenne mer besser. So, hopp, mach schon. Okay, das hämmer hiekriegt. Dasselbe nochmal für mehr Druck. Un Okay, ach, das hämmer jetzt hiekriegt. Nochmal mehr Druck uffbaue. Oh Mann, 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 do hört ma ach de Controller wieder klappern ohne Ende. Nee, das kriegen ma net hie. Nee. Und jetzt noch so. Okay. Zwee von vier. Das könne ma besser. Noch emol. Krasser Klumpen. Und noch emol. Okay. Das hämmer hiekriegt. Also ich find sowas schon relativ schwierig, muss ich gestehe. Okay, ach, das hämmer hiekriegt. Komm schon. Gib alles, Wunderarsch. Okay, ach, das hämmer hiekriegt. Noch emol. Jetzt nochmal e letschtes Mol. Oh, gut, alles nochmal hiekriegt. Und jetzt könne mer's ganz in aller Ruhe genüsslich rauszwicke. Puh. Okay, Kloherrscher. Braune Biomöhre, Gefahrengut. Igitt. Alla hopp. Hämmer hier ach noch alles gelöst, was newebei möglich is. Da muss ich jetzt nur noch rausfinde, wo die Katze steckt. Zwische Schule und Bushaltestelle hieß es. Okay, hier steckt se aber nirgends. Dann weiter gucke. Schä, dass ich bei Rot hier drüber latsch, aber egal. Ich darf das jo. Ah, do owwe is er. Okay. So, jetzt hab ich se. Komm her, du. Big Gay Kirby. Und wip. Wip. Ödland-Velocitor. Ah, oh, Entschuldigung. De Ödland-Velocitor hämmer jetzt ach. Okay. Wessen Haus is das dann hier? Ach, Bibis Haus. Ah, do ware mer noch gar net. Modo. In Bibis Haus ware mer noch gar net. Do gehn mer natürlich doch nur ach mol hie. So, Landarbeiterkissen. Puh, seltsam, dass ich hier noch gar net drin war. Okay, Buch der Schlauheit hämmer hier noch drin. Willst du mir das Handwerk legen? So schlecht koch ich doch gar nicht. Schwätzer. Erinnerst du Capri-Sonne? Oh, das waren die besten. Ich erinnere. Oh, ich erinnere. Erinnerst du Takeshis Castle? Da Ja. erinnere ich. Beste Sendung überhaupt. Oh ja. Du warst doch im Fernsehen. Cool, wie du Gangster kalt stellst. Ich folg dir mal auf Coonstagram. Sehr gut. Dann guck mal her. So. Alter, wie der schon guckt. Mister Stevens. So, deswegen musst ich jetzt einfach so gucke. Okay, wie sieht's dann im Keller aus bei denne? The First Unicorn. Plätsch. Okay, do kenne mer ach noch de Blaster verwende. Oh, was is denn hier passiert? Ich glaub, ich will's gar net wisse. Hat hier schon jemand seine erste Blutung bekommen? Igitt. Okay, auf jeden Fall kenne mer hier Stan verwende. Na. Ich will gar net wisse, wie die Rosette von dem Typ schon aussieht, so viel wie do schon reigstopft wurd. Und Geht doch! Okay, was immer. Uah, pfui Deiwel. Okay, do is e Karte von South Park wieder. Dort anscheinend hier überall jemand was kriegt. Irgendwelche Blüteblätter. Okay, und Kanada. The truth North, the true North, strong and free. Okay, do geht's anscheinend wieder wie beim alte South Park Spiel noch Kanada von der Farm aus. Bin ich immer gespannt. Kanada war ja auch unglaublich witzig dargestellt in seiner 2D Super Nintendo beziehungsweise noch Nintendo Grafik. Dumme verzogene Hure Handy. Ah, do is Wendy. Ach. Was kann ich denn hier noch kaafe? Haianzug und Haikapuze. Afro-Vokuhila, Durcheinander. Ah, bei ihr kann ich dann die ganze Outfits kaafe. En Bart, wie ich en hab, gibt's aber leider net. Okay. Hexenanzug-Rezept und Hexendiadem. Ciao. Gut, Bibi. Wie sieht's aus? Würdest du eins dieser selbstgemachten Kostüme tragen, würde ich dich liken. Okay. Na dann. Du brauchst einen neuen Look, definitiv. Dann hol ich doch des und des. Der Wahnsinn, oder? Komm bald wieder. An? Würdest du eins dieser selbstgemachten Kostüme... Na gut, dann tragen mer doch so einzelne Kostüme. Kleidung, wo hämmer's dann hier? Der Haianzug. Und dazu noch des Ding. Und wie schaut's aus? Ich kann mich nicht mit Leuten verlinken, die modisch nicht auf der Höhe sind. Sorry. Alter. Zubehörzeit. Was wolle mer dann? Die Haibrille vielleicht noch? Seh ich auch nicht gut aus. Spaß, ich seh immer gut aus. Hammer sonst schon irgendwas? Nee. Sonst schon. Oh, das sieht richtig gut aus. An dir. Na gut, dann muss ich wohl den Schampel noch crafte. Hoppla, das wollt ich doch gar net. Ich wollt das Zeug hier crafte. Und 's Hexendiadem. Okay. So, dann zieh mer halt mal den Schampel a. Trophäe erhalten in Silber. Cosplay neugierig. Oh Gott. Wow, du hast mir ein neues Kostüm gemacht. Machen wir ein Selfie? Alter. Na gut. Bibi hämmer jetzt so dafür. Ausgezeichnet. Auf Instagram. Gut, dann würd ich jetzt aber ganz gern wieder mei normales Superheldekostüm aziehe. Den do. Und hier wieder den do. Nee, Quatsch. So, ja, genau, perfekt. Gut, Kleidungskrieger hämmer aa noch mal e bissel was kriegt an EP. Da ich wieder online bin, müssen wir ein Selfie machen. Okay, mit Wendy kann ich aa noch eens mache. Ausgezeichnet. So. Wendy Tester Burger. Sehr schön. Wir sehen uns auf Kunstagram. Gut. Bibis Schrank hämmer noch Best of Tween Wave, Liste der geilsten Filmstars. Gut, do hämmer bei denne aa alles gemacht, was geht. Und was hämmer hier noch? Das Elternschlafzimmer. Bruststraffercreme. Abnehmen leicht gemacht und Stoffballen. Abnehmen leicht gemacht, Taxigeld. Okay. Dann noch 's Klo natürlich. Sparkle Frinz, Lipgloss und Wasserstoffperoxid. So, do hocke mer uns jetzt aa mal druff. Die Toilette der Stevens. Und? Okay. Dann wolle mer mal. Komm schon. Bäh. So, komm schon, komm schon. Sehr gut. Alter, is das schäbig. Und komm schon. Jawohl, sehr gut. Und so und so. Bäh, wie das schon dargestellt wird. Igitt. Kloherrscher. 8 von 12. Ja, perfekt. Hämmer das Haus soweit abgegrast, was möglich is. Und gehn mer weiter. Optimal. Weil wenn das jetzt alle Katze waren, die ich jetzt ach eigsammelt hab, dann is es wirklich perfekt. Dann hab ich ach die Sidequest abgeschlosse. Do in die Garage kann ich noch net. Wer is dann hier? Aliens welcome. Ah, Ninja. Okay, aber do kann ich auf jeden Fall noch Butters eisetze. Was geht, Mann? Zack. Do kann ich auf jeden Fall noch Butters. Uah. Ah, Mist. Jetzt hän mich ach noch die Koreaner agegriffe. Okay, probiere mer doch mal Mysterion aus. Gleich endet der Rest deines Lebens. Gut, den Beschwörer müsse mer als erschtes fertig mache. Zeig keine Schwäche. Meine Sturmwinde sollen dich bestrafen. Okay, den unnerkühle mer als erschtes mol. Cool. Die Fähigkeit is definitiv sehr praktisch. I am like mountain. Was der wieder für en Scheiß babbelt. Okay, do könne mer leider nix mache. Dann geht's erschtmol hier uff de Wersching. Zapp. So, Mysterion, was kannst du? Wenn ich nicht dein schlimmster Albtraum bin, will ich's werden. Führe einen Strafnahangriff aus. Oh, der macht aber viel Schade. Zweischlag-Kombo mit umgekehrtem Rückstoß. Ziehe einen Feind heran und richte Schaden an. Okay, dann mache mer erschtmol de normale Schlag. Puh. Der macht schon ordentlich Schade. Tupperdose, schlage alle Gegner in der Nähe und stoße sie zurück. Tausche die Plätze mit irgendjemandem und erhalte Schutz. Beschwöre einen offensiven Geschützturm. Dann probiere mer's mol. Gucke mer mol, was der macht, ob der ach nur in enere Linie agreift. Ja, ach nur in enere Linie. Na gut, dieselb Kraft, die ich ach hab. Wie er schon guckt, de Kenny. Das kann nicht gesund sein. So, der kann nix mache. Nee. Das wird erschtmol nix. Gott sei Dank. Ein Sturm zieht auf. Tweek. Uff den druff. Alles aufwachen, Leute! Jetzt du. Nee. Der bringt uns nix. Ja, der bringt uns aber was. Und hua. Du bist die Hand des Schicksals, Neuer. Los geht's. Okay, Kenny. Mach was. Leg dich nie mit unsterblichen Viertklässlern an. Angriffsmanöver eingeleitet. Und dann mache mer des do. Gerechtigkeit wird frisch serviert aus der Tupperdose. Also ich muss sage, ich find generell die Freedom Pals ach net übel. Die können definitiv alle was. Okay, der macht des Geschützturm kaputt. Das merke ich mir. Wer will die ultimative Aktion von einem coolen Typen sehen? Okay, das sieht ach net verkehrt aus. Aber ich möcht Mysterions Kraft sehe. Um ganz ehrlich zu sei, ich möcht sei Ultimativkraft sehe. Kleine Erfrischung. So. Erschtmol uff den do. Super Klimasteuerung. Und so rum. Als drohende Wetter. Zip. Sehr schön. Zeig's ihnen! Und jetzt Kenny. Es ist soweit. Ultimative Rache, ultimatives Opfer. Okay, probiere mer mol sei Ultimativkraft aus. Und? Geschafft! Was jetzt? Er ersteht neu als Geischt. Sehr gut. Okay, net schlecht. City Ninja Mitarbeiterhandbuch. Und 2,12 Dollar hämmer ach noch gekriegt und e paar von dene Ninja hämmer ach schon ordentlich uff die Mütze gewwe. Ja, die Freedom Pals sin ach net verkehrt. Die können definitiv ach was. So. Mol gucke, wie sehr sich das Kind jetzt ekelt. Komm her, Kleiner. Uah. Und das hätten wir. Ciao. Gut, dann komme mer jetzt wenigstens do noch rein in die Garage. Und eine Augenklappe gibt's hier noch als Kostüm. Was hämmer hier noch? Klasse M, Planetenbericht, Permanentmarker und Klebeband. Un hier owwe kumme mer aa noch wohie. Okay. Wo geht's dort entlang? Ah. Dann kumme mer so hier hie. Wo sin mer jetzt? In welchem Haus sin mer dann jetzt eigentlich? Space Trek Alien Wörterbuch. Atomkreuzer-Rezept. Was is dann das für eins? Atomkreuzer. Das is ein episches Artefakt, okay. Wurde von einem eifrigen Helden wiederhergestellt, der sich tapfer Mikrowellenstrahlung ausgesetzt hat, um dem Gemeinwohl zu dienen. Und dafür brauche mer einige Baschtelzutate, die mer eventuell hier in dem Haus finden. Wer is das? Na, komm schon her, du. Sorry, kann jetzt nicht sprechen. Das wäre gegen die oberste Direktive. Noch ein Selfie? Okay. Gut, hat eh das Ding do vorne dra, deswege gucke mer erscht mol so. Meh. Okay, aber du musst mir auch folgen. Ja, kenn ich den überhaupt, den Typ? So, nochmol. Noch ein Selfie? Okay. So. Nochmol. Oh. Kein Filter, ja. Okay, aber keine Ahnung, wer das is. Okay, aber du musst mir auch folgen. Auf jeden Fall is es en ziemlicher Star Trek Freak. Der war wahrscheinlich im erschte Spiel aa mit dabei, aber ich hab den Name schon wieder vergesse. Okay, was gibt's denn hier noch? Darmparfum, Stunning und Stoffballen. 17 Cent. Und hier is Stoffballen und Wake oder Vogue Magazin, aber mit A gschriwwe. L'Avantgarde Magazin. Schmutziges Pflaster, Medikament für Schilddrüsenüberfunktion. Und dann gehn mer nochmol hier drauf. Stoleys Captain-Sitz. Kevin Stoley heeßt der, glaub ich, ne? Bin ich mer aber nimmi so ganz sicher. Okay. Probiere mer mol. Russische Grillfeder. So rum. Komm schon. Ah, Mann. Sehr gut. Komm schon. Alter. Gut. Und ein ständiges Dampfschiff. Jetzt noch emol. Und verletschtes Mol noch. Gib alles. So, gib alles. Sehr gut. Vier Sterne. So. Und so. Bäh. Okay. Sehr schön, das hämmer also aa noch gepackt. Kloherrscher, 9 von 12. Ausgezeichnet. Dann hämmer hier aa nochmol alles abgegrast, was geht. Und unne könne mer bestimmt aa nochmol hie. Do hämmer noch Erinnerbeeren. Erinnerst du Captain Kirk im Wilden Westen? Aber es war alles nur eine Illusion? Klar erinnere ich. Erinnerst du, als Commander Riker mal ein totaler Frauenschwarm war? Ja, war nicht mein Typ, aber ich erinnere. Alter. Kemonomimi-Kuss. Bäh. Na gut, 13 gibt's anscheinend noch. Do kann ich aa noch net uffmache dafür, oder? Nee, do brauch ich offensichtlich en Schlüssel dafür. Becher mit Gummiwürmern, Mancho, Süßigkeiten. Macaroni. Sehr gut. Do könne mer aber hier nochmol hacken. Okay. Dann mache mer das nochmol. Boah, nicht schon wieder. Klar, dass der sich do drüber freet. Rein mit dir. Alla hopp, so kumme mer ans Raumschiff dra. Ah, nee. So net. Do müsse mer bis dort hie gehe. So. Verbranntes Space Trek Modell. Sehr schön. Gut, das hämmer. Was brauche mer dann do noch zum Crafte für dieses Artefakt? Mir brauche do noch das Ding, was in die Vitrine eigschlosse is. Und noch irgendwas. Das sah aus wie en Staubsaugerroboter, aber do kumme mer ohne Schlüssel net dra. Wo könnte der Schlüssel sei? nochmal gucke. Hier hämmer nix so weiter von Interesse, ne? Das lässt mich jetzt aa net in Ruh, um ehrlich zu sei hier. Grad nochmal bei ihm reigucke. Ob mer do net eventuell noch irgendwas hän? Nee. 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 Au! Phaser auf Flambieren! Alarmstufe Rot! Na gut, bei ihm gibt's wirklich nix. Ah, doch, do is de Schlüssel. So. Man kann sich also echt wie en Vollidiot verhalte. Vitrinenschlüssel. Wichtiger Gegenstand. Das annere Ding muss ja aa noch hier irgendwo sei. So, deswege gehn mer jetzt nochmal runner. Dumm, di dumm, di dumm, di dumm, di dumm, di dumm, di dumm. Jupp, bup, bup, bup. Zum Keller geht's ja nirgends, aber do könne mer uffsperre. Uffmache. Space Track Modellaufsteller. Wichtiger Gegenstand. Jetzt fehlt nur noch das annere Objekt. Muss aber ach irgendwo hier sei. De Küche hämmer das, do hämmer das. Grad nochmal genau gucke. Nee. Nee. Do hämmer nix. So, wo is dann das jetzt? Das sieht aus wie so en Staubsauger. So. Ja, wie so en Diskus. Ja, die Cherokee Haartampons. Ach ja. Ach so, ekelhaft die Werbung bei South Park. Eventuell hier im Klo. Grad mal checke. Hab ich hier irgendwas? Aha, do is noch was. Könne mer offensichtlich was. Jawoll, so rum. Nasses Space Track Modell. Jetzt könne mer das Ding ach crafte. Sehr schön, e Hunnerter. Grad mal gucke, was das macht, das Ding. Ein legendäres Triumph des Herzens. Da, ein Machtglas des Lebens. Oh, doch net. Doch ke kleines Artefakt. Ke episches, sondern ein großes. Okay. Ho, ho, ho. Sehr schön. Macht unsern kritische Trefferschade höher. Und gibt ehr mehr Hirn und ehr mehr Gesundheit. Ja, perfekt, nemme mer doch. Jetzt nur de Unterschied, macht mehr Gesundheitswiederherstellung und de kritische Treffer geht runner. Nö. Okay, perfekt, absolut perfekt. Sehr cool. Das war tatsächlich ein großes Artefakt. Heftig. Wunderbar. Damit hämmer das alles jetzt ach. Oh, dadum, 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 dadum. Bidum, bidum, bidum. So. Optimal. Das waren zwee Häuser, in denen ich bisher noch net drin war. Dann schaue mer uns doch mal trotzdem e bissel um. Hier war ich schon drin. Do war ich schon. Das dürfte dann Craigs Haus sein, ne? Ne, Clyde. Okay. Is bei Clyde noch irgendwas von Interesse oder so? Do is gesperrt. Ja, dann soll ich mal unbedingt bei Clyde noch mit rei. Sollte ich auf jeden Fall noch mache. Wenn ich hier noch net war. De Keller geht's noch net rei. Fernbedienung war hier drin und e paar Cent. Ketchup-Paket. Tortilla. Kuhn-Kuchen. Ausgezeichnet. Okay. Dann hier owwe. Clydes Zimmer is es einfach nur. Nix Interessantes. Sexy Robot oder als Poster noch. Fußball hämmer hier noch. Und Schulbereich, Schulbericht zu lesbischen Cheerleadern. Hier hämmer nix. Nee, nix weiter von Interesse für uns. Dann Buch von Wanda Slosh, Footballkarten. Piep Pieps Magazin, Lufterfrischerdose. Und e paar Cent. Sehr schön. 70 Dollar und 1 Cent hämmer derzeit. Das is echt ziemlich gut. Gebirgsspäher, Moskitoführer. Und hier auf'm Klo gibt's auch nix mehr von Interesse für uns. Nee. Lauswegflasche, Reinigungsalkohol. Dann gehn mer mal do nochmal. Ach, Toilette der Donovans. So. gucke. Zip. Zip. Und los geht's. Schlechtes Benehmen. An. Angespannter Stanley. Selber nur rausschütteln. Bäh. Perfekt. Da hämmer das auch noch hiekriegt. Und 10 von 12 Klos. Abwasserhörnchen. Biogefahrengut. Uah. Okay, dann hämmer soweit alle Häuser hier in der Gegend nochmal abgecheckt. Faszinierend, dass ich da am Anfang net hiegange bin. Ach ja. Ach ja. Da hämmer trotzdem noch net de Schlüssel dafür. Und Soll ich dir die Fresse polieren? Nee, lass mal. Was ist los, Zwerg? Hast du Schiss? Nee, lass mal. Ah, do kenne mer auch noch durch. Sehr schön, das war vor Jimmys Haus. Das mach ich jetzt auch noch. Also sorry, wenn die Episode jetzt etwas gestreckt wird, aber die ganze optionale Sache, die vergess ich sonst echt noch. Deswege is es besser, wenn ich jetzt mal vielleicht eine etwas längere Episode mach und dafür hab ich dann aber auch alles Optionale. Muss ich später nimmi zurückkomme dafür. Leuchtendes Rätsel-Artefakt. Kumanis Golduhr. Disposier, lass unsere Schokomilch in Ruhe. Da hämmer noch e Yaoi, glaub ich. Ja, Telekolleg. Works. Okay. Ansonsten hämmer hier noch irgendwas? Nee. Ich find es halt arg verstörend, weil das halt noch Kinner sin. Deswege mach ich do en Works, weil das geht einfach gar net. Wenn's jetzt Erwachsene, jo, meins is net, aber wenn se Spaß dran hän, aber es sin Kinner. Verdammt doch mal. Ach ja. So, dann geh ich jetzt von Cartmans Haus aus noch weiter zu Big Gay Al. Kann ich von Nutz, von Nutz, von... Läuft gut, Wunderarsch. Weil ich glaub, das war jetzt wirklich die letscht Katz. Und wenn ich die jetzt noch hab, dann hab ich wirklich alles Optionale. Bitteschön. Und kann erscht mal weitermache. Gut, das war eh klar, dass das mal wieder kumme müsst. Deswege jetzt hier wieder ins Haus direkt rei. Und die letscht Katz noch abgewwe. Ich hoff zumindest, das war die letscht. Na, do sin se jetzt überall wieder. So, bitteschön. Streicheln. Wetten, ich kann sämtliche Gläser hier verschwinden lassen? Kann ich dich auch streicheln? Ja. Oh, Jesus. Okay. Dich auch noch? So. Al? Warte mal. Hey, kleiner Superheld. Sehr schön. Jetzt fehlt mir nur noch eine Miezekatze. Meinst du, du findest sie vor den doofen Sechstklässlern? Ah, okay, Annie fehlt tatsächlich noch. Was würde ich bloß ohne meine kleinen süßen Miezis machen? Sorry, ich bin einfach nicht in der Stimmung für ein Selfie. Ich hab Angst um meine Kätzchen. Kann ich mit einer Katze Selfies mache oder was? Nee. Na gut, dann würd ich aber sage, ich mach jetzt nochmal an derer Stell hier en Cut und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also, machen's gut und bis morje dann. So. Renn lieber schnell. Eiern Na, eiern? Geht doch. Bis dann. Yankee.